Марша догӀийла шу, везан Дела. Тахана вай кхузахь вовшахкхетар бахьана массарна а хууш хир ду. ТӀекхолларг февралехь вай къам махках даьккхина де ду. Цу денлеран хӀара тахана цхьаьна суьйре дӀахьур ю-кх вай, дагалецамаш аьлча санна хир ю-кх вай таханлера хӀара суьйре. Guten Abend, liebe Landsleute. Wir haben uns heute hier versammelt, weil wir ein Andenken an den 23. Februar 1944 machen wollen. Es ist der Tag der Deportation der Tschetschenen und Inguschen gewesen. Тахана вай хӀокху цхьаьнакхетарехь дуккха а хьеший бу. Цара а тахана вай сингаттам дакъа а лоцуша, вай хӀокху суьйрене баьхкина бу и вай хьеший. Вайна хууш ду, вай дайша дийцина оцу дӀадохуш хенахь, цара лайна бала, шелча Ӏай махках а даьхна, мацалла шелаллаш, новкъахь вагонаш чуьра велларг арахуссуш. Иштта интернеташ чу цхьацца яздина статьяш чухьехь доьшуш, шен доьзална хьалхахь елла хилла нана, ша ялале цхьа хьаьжкӀе буьртиг бага а биллий, и багахь болуш мукъане а ялийта ша бохуш. Оццул халонаш лайна вай къоме. Leid erfahren und einige Leute hier werden Ihnen heute etwas darüber erzählen und auch die Mädchen werden Ihnen auch Geschichten dazu erzählen, was an diesem Tag alles passiert ist. ТӀаккха тахана, махкой, вай цхьаьнакхетарехьа, тхан окху 23-чу феврален яьккхина йолу видеофильм гойта таро хир ю. Иштта кху чохь болчу хьешаша вистхуьлуша, вай махкахь хилларг шайна девзаш дерг дуьйцуш, иштта хӀара тӀаьхьа чай а молуша, иштта ерзор ю вай хӀара таханлера вай цхьаьнакхетаран суьйре. Ткъа хӀинца фильме хьоза таро хир ю. Цхьа миллион, цхьа кийра хӀума иштта яккхар, тӀе а долуш, куффарш, но, кипса а йолуш. ТӀаккха и цхьаьна долчу тӀаьхьа болу узбекаш ву кхалхар яра чохь. ТӀаккха шайн гӀазкхи лела догӀу суо догӀу, тхо мацалла догӀуш дара. ТӀаккха и 44, 45. Цо чӀогӀа нецах яра иза. Йо, тӀаккха цо иштта, совет вара со, со гӀа, со лазийна. ТӀаккха дицун тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум, дежурный. ТӀаккха оха безаш тӀеоьцу вай Дала мукъалахь, вай баьхкина болу кхечу къомах болуш болу вай хьеший, аш дахьа шу. Вецан хӀара декъа даьхкина шу хӀара вайн. ХӀара хаза нехан санна де хьуна, дагахь кхеташ де ду-кх хӀара нохчийн къоман. Денош ду-кх хӀорш. Аш ала аьлча, дош эр ду ас вайн хӀуъчух. Вайн де хьуна дайша хьекъал долуш долуш, дайша аьлла боху де хьуна, хезна-кх суна, шуна а хезна дуй, тӀаккха. ГӀазкхийн маттахь а ду иза. ДӀадаьлларг шеца доцуш хила йиш яц тахане. Тахана дерш шеца доцуш хила йиш яц къоман кхане аьлла боху боху хьуна хьекъал долчо. ТӀаккха вайн къома дӀадойларш. И масала мел дукха ду уьш дийца. Лулахо ву-кх вайн мел Росси юкъа дуьйхьа вайна лулахь. Оцу Веза хьалхарчу Дала елла вайн къоман и муьжгий бу-кх вайн лулахой. Шайн латта долуш, шайн мотт болуш, шайн амалш долуш, шайн гӀиллакхаш долуш къам ду-кх иза. Кхин цхьа хӀума ду, вай я нохчийн къам ду, вешан мотт болуш, вешан латта долуш, вешан дуьйхьа амалш долуш, вешан дин долуш. Нохчийн къоман дуьйхьа Дала мукъалахь, вайн дайша баьхнарш дагадогӀу суна, со цхьа жима хан дӀаяхана а ву. Цхьаллий цхьана къоман ала хӀума долуш цкъа а, къаьмнашна луьйш, къаьмнашна олу а хӀума ала гӀерташ хилла бац вайн дай, вайн наной. ХӀунда Дала кхоьллина ма ду массо а къам. ТӀаккха массо а мотт а кху дуьнен тӀехь берг Дала белла ма бу иза. Дала беллачу маттана вайн ала хӀума ма дац. Амма кхин цхьа хӀума ду. Далла гергахь нисвелларг и муьлххачу къомах велахь а, иза везий ву, и сийлахь а ву. Амма Дала гергахь галваьлларг иза муьлххачу къомах велахь а, иза цуьнан сий хир дац, Дала мукъалахь, хила йиш яц. Бакъдерг, со а гӀиртина иштта, цхьацца белхаш бан гӀерташ лелаш волу дела хьуна, тӀекхиа везаш со волу дела, гӀиртина со, цхьацца къаьмнийн оцеран ораме кхача а гӀиртина со, суна-м ца хууш дуккха хӀуманаш ду. Делахь а, сайн хьекъалехь, сайн кхетамехь хьуна, суна и маьӀна кӀорге чохь долуш чудиллина, оцу аьлла долчу дешнаш. Нохчийн къомо аьлла санна хьуна дешнаш карийна дац суна. Хила-м хир ду кхечу къаьмнийн, но со тӀекхиа вац. Нохчийн къомо аьлла: «Ма вайла яхь йоцу кӀант, йоӀ, и вича, и йича ма яхийла дийнахь, ма сарралц», аьлла вай нохчийн къомо. И барт кхолладалар ду иза. ХӀинца хӀокху сохьта вайна хезаш ду, гуш ду. ХӀунда аьлла нохчий бехк барий, муьжгий бехк бацарий, хӀунда аьлла хилий, хӀунда аьлла хилий. Оцу Шайх Мансуран тӀера схьа таханлера де кхаччалц Нохчийчу оцу муьжгичун бохуш хӀун ду? И вай орамера хьавогӀуш мостагӀа ву иза. Вай гӀиллакхе дохийнарг ву иза. Вай мотт гӀелбинарг и ву. Вай гӀиллакхаш гӀелдинарг и ву. Вайна зулам денарг и ву. Вай латта хьоьшург и ву. Вай латта бахам шена луур деш и ву. Вай цхьа а дош ца хеташ и ву. Цхьа дош царна хеташ делахьара, и меттиг дукха йоцуш хьуна. 109 дакъа, даьӀахкаш хьаеана, охьакхийсина, эций, ца эций. Эцу дӀа, цхьаьна чу дӀа а юхкуш хьуна, хӀинца уьш хьенан ю ца хууш, хӀун дан ца хууш, дӀабоьхкина дерг дохуш, хьабеана бохуш хезий шуна? Пусар делахьарий, вай цхьа а чот царна хеташ делахьарий, вай къам. 109 дакъа цара даина ма ду уьш, цара кеманаш тӀеэцна, цара дуьхьал бехкала бахана цхьа дош эр дара цара. Цхьа ши-кхо делларг дийр дара цара. Вай цхьа дош хеташ бац уьш. И мостагӀа. ТӀаккха вайна хууш ду, бехк нохчийн къоман бу, нохчийн къоман бехк бацахьарий, махках а догӀур дацара бохуш берш бевлла вайна. Ас ойла йо, ас боху шуьга. Ас хьалха дийцина долу и цхьа гӀиллакх бен дац. Хьеша ден, оццул дуьхьал дика долу къам. Ала а ца олуш, догӀур ду ца олуш, тӀаккха пусар доцуш, тӀаккха цхьа а тайпа а дуьхьал йирам боцуш, бахка а баьхкина, аша хӀун дийр ду, цо дийр ду, 300 шо дуьйна дӀа Шайх Мансуран тӀера схьа таханлера де кхаччалц. Аша хӀун дийр ду, цо бохург дийр ду, аша хӀара бен хир долуш дац бохуш, вайн чу гӀерташ волу мостагӀа, и велахь, важа велахь, валлахӀи-биллахӀи, и оьзда воцуш ма ву, иза дуьхьал цхьа а тайпа гӀиллакх доцуш ма ву, тӀаккха цуьнан бехк ма бу, нохчийн къоман кхин бехк бан ма бац. Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала весо ма дай, цигахь беллачерий, вай йижарий, вежарий массарна Дала геч бойла, дукха ваха веллехь, суна къинтӀера а долуш. Вай окху суьйренан дакъа лоцуш Юрий Арчбадзе, дош цуьнга. Спасибо большое. Мне очень волнительно и радостно присутствовать сегодня на этом мероприятии, что случайно. Просто мой парижский коллега и друг, чеченский парижский коллега Майрбек Вачагаев сообщил, что в Париже и в Страсбурге организуются памятные мероприятия. Я его спросил, а буду ли в Вене, буду в эти трагические дни в Вене. И вот он с его помощью, с помощью Казбека я оказался сегодня здесь. Мне это очень радостно и приятно. Конечно, постороннему человеку, кто придёт сегодня сюда, увидит это общество, встречу знакомых, смех, дети, женщины, разноязыкая речь, он не поймёт, в чём дело. Но мы-то знаем, что сегодня отмечается, поэтому позвольте мне от всей души выразить вам, всему чеченскому народу, и вам, как представителям чеченского народа, свою поддержку и слова сочувствия в эти трагические дни. Мне сегодня было очень радостно, очень приятно с вами. Это одно из самых ярких дней моего пребывания в Вене. Я вижу детей таких замечательных, очаровательных, говорящих и по-немецки, и по-чеченски. Вижу женщин уважаемых, которые как бы в Грозном, шёл бы в Грозном, вот я бы встретил бы, и мне казалось бы, что это именно так и есть. Уважаемые мои братья и старейшины. И я хочу пожелать им всего самого благополучия, счастья здесь, в Европе, на родине, в Чечне, чтобы все ваши близкие были здоровы, счастливы. И здесь же было много очень разноязыкой речи, звучал прекрасный, великолепно мелодичный чеченский язык, немецкий язык, русский язык, магреловский. Позвольте мне тоже призвать Божью благодать на чеченский народ на своем родном языке. Я родом из Абхазии. Чечена ва, нохча ва, бзиалаш нахзай, анцаш нахай. Пока. Вай цхьана сингаттам болчеран, церан уьйр цхьаьна йогӀуш хир ала гӀо ду суна. КхидӀа а вай тахана хьаша ву хӀокху Венехь вахархо Михаил Кёрштинг, дош цуьнга дора. Liebe Brüder und Schwestern, Salam alaikum. Mein Name ist Michael Pröbsting. Ich bin internationaler Sekretär der RCIT. Das ist eine internationale revolutionäre sozialistische Organisation. Ich bin hier, um ganz klar meine Solidarität mit dem Volk der Tschetschenen zu zeigen und mit seinem Widerstand gegen die Unterdrückung durch den russischen Imperialismus. Gleiche Rechte für alle. Das muss ein Grundprinzip sein. Und ich glaube, es ist ein wichtiges Zeichen, um zu zeigen, der Widerstand gegen die Unterdrückung der Tschetschenen ist ungebrochen und geht weiter. Dankeschön. Украине яхархо гур ду вай дош, царгахь вай махкахь болу сингаттам бу Украинехь, тӀаккха цо йистар ю вай. Я постараюсь поменьше сказать и очень просто. Я совсем не понимала, о чём говорили чеченцы на чеченском. Я понимала только Deutsch. И я хочу сказать, что сегодня мы говорим цифру 1944. В принципе, этот год — это большая трагедия для Украины была, так же, как и для Чечни. Украину в 1944-м освободили от фашистов, да, освободили. Но миллионы украинцев тут же оказались в Сибири. И все вы, наверное, знаете этот очень известный факт, как украинских мужчин посылали через Днепр штурмовать Киев, и фашистские солдаты сходили с ума, потому что они не могли стрелять в людей, которые шли просто в фуфайках и с кирпичами в руках. А генералиссимус Жуков, герой, которого долго прославляли, сказал: «Ничего, чем больше украинцев убьют сейчас, тем меньше нам их в Сибирь отправлять». Mit der deutschen Wehrmacht kollaboriert zu haben. Der damalige Staats- und Parteichef Nikita Chruschtschow erlaubte ihnen 1957 die Rückkehr. Doch viele starben schon zuvor. Die Wainachen versteckten ihre Toten vor den Soldaten, die die Waggon kontrollierten, um sie an der Endstation zu beerdigen. Der Zug hielt selten an. Auszusteigen war verboten. Manchmal wurden Brot und Wasser ausgegeben. Und ich bin sehr froh, dass alle klug geworden sind, sagte sie stolz. Das Einzige, was Großmutter aus Kasachstan mitbrachte, war eine traditionelle Truhe. Wenn die Tschetscheninnen heirateten, wurden darin Kleidung und Geschenke für die Verwandtschaft des Mannes aufbewahrt. Паспорт ша вай представитель ву, кху чеченский республикийн представитель, цуьнга дӀадуьйцу, цуьнга болх бу иза, сан болх бац, цундела ас болх шен йолчуьнга дӀалуш ю. Kazbeks Sohn Khalid, bitte nach vorn. Ибрахим. Ibrahims Sohn, Siedan Ahbabita. Аминат. Аминат Нахбабита. Тахана Венехь ду вай, Австрехь ду. Тахана цхьаьнакхетар нисделла вай дай цӀера баьхна де лоруш. ХӀокхехь гулделла дуккха вайнехан адам ду, вайна тӀебаьхкина кхечу къоман хьеший бу. ЧӀогӀа хаза хийти суна таханлерчу дийнахь вайна тӀебаьхкина болу кхечу къоман хьешашна, вай къоман кхечу дехьа-сехьа пачхьалкхашкара, Германера, Францера баьхкина вайнехан нах бара. Вай тӀекхуьуш долу кегий берашна вай истори, вай дайша гинарг, лелларг гайта а, дийца а тахана хӀара меттиг хиларна, хӀара гулам хиларна, хӀара вовшахтоьхна, хӀара организовать дина болчарна а Дела реза хуьлда. Иштта хӀара санна йолу суьйре вай кест-кеста дӀаяьхча а, дика хир дара, хаза хир дара, хӀунда аьлча вай хӀокху Европехула дуккха даьржина ду вовшийн тӀедахка, вовшийн дистхила, юха тӀаккха, юха тӀаккха олу ас, хӀара вай тӀекхуьуш долу чкъор а баккхийчара дуьйцучуьнга, цара лелочуьнга хьажа, цаьргара корматалла эца, иштта хӀара суьйре кест-кеста вай йича дика хир дара аьлла хета суна. Мы должны соединиться, быть одним.